Amen. Nitak pha. Topa in a hun em phang pia in tuni Jonah laibu i sin uh, i pat hun uh zong thei lian keng in a, bangteng hi leh Topa in a zawh ni ciang dong hong pi hong makaih in a, ama tungah lungdam i ko masa a, tua ciangin a, hong kihel, hong ngai, a ngai kha mimal kim khempeuh, khat vei zong a off kha lo i om tam den ciang, i zawh lam ciangin a tuate gen ni in a, citak tak a hong kihel suakte, video record a na ngaite ahi zongin a, tuni a zawhna bawl ding hi ta ahih manin a Topa tungah lungdam i ko ahi hi. Laibu khat, Lai Siangtho a bu khat bup i sin uh zo ding cih mawk pen, kei a dingin zong, kei mimal takah ka makaihna, a khat veina hi ve hi pen. Ei pau tawh maw, ei pau tawh ka laibu bup khat, Lai Siangtho bu bup khat ei pau tawh ka makaih, zawh suak, suak zawhna hong hi in a, kei a dingin a zong, a ciamteh tham khat ahi a, tua khat, thu masa gen ni in a, tuni i Lai Siangtho mun ding Jonah a lian 4 a neu 9 panin a 11 tua en ding hi hang. Nungkal in a, i a neu 5 panin a, 8 i en a. Tua tengah bang kimu hiam cih leh, Jonah pen khuapi lamah paikhia in a, ama ding buk khat va kilam maw, amah le amah kilam, amah mah in lam cih bang i mu a, tua tengah i gen pen bang hiam cih leh, Pasian thu i man loh ciangin a, ei le ei lungkim nang, ei le ei i puakkhiat, ei le ei i sep, ei mah in i hanciam kul maw, ei lungdam nading, ei nopsak nading, ahi zia khawng bang zong, tua teng panin a kisin in a, tua ciangin a, Pasian in umgui khat zamsak in, tua amah a liah ding, tua hangin a Jonah pen lungdam mahmah cih kimu in, tua pen Jonah laibu bup ah Jonah lungdam a kiciamteh masakna ahi in, tua a lungdamna pen bang hang hiam cih leh, ama noptuam nading, ama i a tawldamsak tuam ding a, umgui a kizamsakna hangah amah lungdam. Khuapi khat, khuapi bup khat a kihotkhiatna hangah lungdam loin, ama i mimal takah hamphatna a ngah ding ciangah lungdam pan. Maw, tua pen, mihingte zong tua ci mah, ei hamphat nading, ei met nading ahi ciang bek a lungdam, Pasian kiphat thei cih bang, tua bang i sin a, tua ciangin a, a neu 7na ah, a zingsang ciangin a umgui pen lungno in hong ne tum i ci a. Tua i gen pen bang hiam cih leh zingsang khuang vak maw, season, i nuntakna hun tuamtuam, season tuamtuam om ahih dan, tuni a umgui om pen zing ciangah a si thei ziau i cih khawng zong hun tawh kisai, season tawh kisai i gen a, tua ciangin a, nisuahna, ni hong suah ciangin a nisuahna lam panin huih a sa mahmah a nungsak, Jonah a luzang a kapsuk veva ding, nisa hong om in a, tua hang amah hong gim mahmah in, tua ciangin a ka nuntakna, ka nuntak san si leng hoih zaw ding hi a ci a. Tua i gen pen bang hiam cih leh amah, a bawlsiate, amau i minam, mipihte, a bawlsiate tungah Pasian thu va gen mawk, va gen ahih ciangah ama dingah zong lungkham huai lo ding maw. Tuate hong kikhel mawk ahih ciangah, a khuapihte bangci muh nawn ding, a khuapihte in bangzahta mawhsak ding cih bekbek ngaihsun leh zong, lunggim huai lo ding ahih manin ama dingah pen kei si leng hoih zaw ding hi ci-in a, Pasian kiangah a thumna cih khawng i gen a, tua teng khit ciangin a tuni a neu 9na en suk ding hi hang. Ahi hangin Pasian in Jonah kiangah, tua umgui hangin, tua umgui hangin na heh ding kilawm sa na hi hiam? A ci hi. Jonah in ka heh ding kilawm sa tham loin, heh lua in ka si zongin kilawm ka sa veve hi, a ci hi. Tua umgui hangin na heh ding kilawm sa na hi hiam ci. Pasian in, a tung lamah na heh ding kilawm sa na hi hiam ci-in a, ahi zongin a tu-in a, a kankikna ah tua umgui hangin hong ci sese ta maw. In, tua pen Pasian in hilh nop nei, sinsak nop nei ahih mana tua umgui hong cih sese khawng den ciangah a neu 10na khawng, 11 khawng ah zong i etsuk ding hong hi inah, tua umgui a cih sese maw, tua umgui hang na heh ding kilawmsa na hi hiam? A tung lamah na hehna sate ci mai ni. Nineveh khuate hanga na heh pen thu khat hi ta leh, nang kamsang khat, ka nungzui khat a dingin hih banga na heh pen kilawm maw, kilawm a cih pen hi a ka deihna mun pen kilawmsa na hi hiam maw? Is it right for you to be angry about the plant? Ci-in a Mangpau ah, is it right? Kilawm mah hiam? Dik kisa mah na hiam? Tua na heh theih, tua na heh lawmlawm pen maw? Ci-in ah Pasian in dong in ah, kilawm mah hiam maw? Tua na heh pen kilawm mah hiam? Ci hi ve aw. Ahih leh Jonah pen bang hanga heh hiam cih leh umgui hangin a heh hi. Tua ahih leh tu laitakin ah ei zong i nuntakna i umgui bang ai tam maw? Nuam i sak mahmah khat pen tu laitakin hong kisat tansak ding, lungno in hong nek tumsak ding, hong kangtum ding, hong bei ding hi leh tua i umgui bang ahi tam? Umgui hangin heh ding kilawmsa na hi hiam? Aman bel kilawmsa hi ve. Ka heh om lo mahmah ci mai ve Jonah in bel. Ei zong e, kilawm i sa mahmah kha tam? I kampau khawng khat veivei, hong tua ci uh, ka tua ci suk hi ven cih khawng pen en kilawmsa mahmah maw khat veivei. Hong hih mun lo ta uh e, tam ve lo ta. Ken zong khat vei khawng ka bawl suk lel hi ven ci-in ah. Kei line hoih lo hia le. Ho teng hong ngawk veu tia. Tun hoih kik maw. Tam ve lo ta. Ka tua cih suk hi ven cih khawng om thei na khaw lo. Ka line hoih lo. Hoih ta, zaw i sia tun. Hoih kik, kik, so, ce. Okay, okay. Jonah in bel kilawmsa tham loin, nak kilawm lua, ka heh ding pen nak kilawm lua. Tua ciang ahi lo, si dingin zong kilawm kisa veve lai ing ci ahi ve. A si dingin zong kilawm kisa lai ing ci ahi ve. A heh pen amah dik kisa lua. Maw, heh theihna khuan ngai ing a ci hi ve, hi ve. A heh ahi ve. Gen dan dang khat a gen leng sem kisa lua ahi ve, Pasian thu a man pen. Sem kisa lua, hih kisa lua, ahih mana heh zong heh thei ta, heh ngam ta, heh san ngam. Maw, kilawm mah lo ding maw hi ka heh pen. Ken nang na sem inga, nang kei na sem lo maw. Ken nang ut sem inga, nang kei ut bang ang sem lo. A kilawm mah lo ding maw hi ka heh. A sawt pek a ka heh ding hi zaw lai ahi ve, a ci nuam hi ding ahi ve maw. A man bel kilawm sa mahmah ahi ve, Jonah in. Tua hi in, i umgui bang hiam maw, khat veivei kilawm i sak a i gamtat khak pen bang hiam maw. I umgui pen khat veivei i kiletsakna khong na hi thei e. Hoih i kisakna khong zong na hi thei maw. Ahih kei leh i van neih khat zong hi thei maw. Sum zong hi thei, khat peuhpeuh hi thei. Tua hanga hong gamtangsak pen maw. Tua hong kisiktansak hanga, tua hong kikhoih khak mana hong gamtangsak kilawm bang ci dinga heh theihna khuan maw, kiphatsak theihna khuan a ngah hi leng kilawmna khat ah hong omsak pen bang hiam, tua i umgui pen bang hiam cih pen i theih kisam mahmah hi. Jonah pen tua umgui hangin a heh ding kilawmsa mahmah hi maw, ka heh theih mah hi a ci ahi ve. Ka heh ding kilawmsa tham loin, heh luain ka si zongin a kilawm ka sa veve hi a ci hi. Heh luain ka si zongin kilawm ka sa veve hi ci. Jonah pen hih a lian lina sung, a neu khat pan en leng, a lian lina sung bup pen a heh hi mai ahi ve Jonah pen maw. A lian lina hong kipat leh heh hi ta ahi ve. Ama cih banga, ama deih banga a piang khat zong om lo. ahi ve. A lian lina pan. Tua mana heh ahi ve. Nineveh te kimaisak, a buk hong lam, umgui hong zam, umgui hong si, nisa in hong khawh veva, a luzang khawh veva, amah hoihtak a tawldam nuam pa, tawldam thei lo cih khong. Ama cih loh dan vive hong om in ah, a hehna pen hong kithuap, hong kithuap, hong kibehlap toto, hong kibehlap toto in. A neu kuana ciang bel hong kuang khia ta hi ve. Umgui hangin heh ding kilawmsa na hi hiam a cih laitakin a umgui hang bek zong hi nawn lo ei ve, a taktakin maw. A umgui zong hi mah ei. Ahi zongin a umgui hanga a lungsim tak pen hong kilangkhia hi zaw ahi ve. Ahi zonga a hehna pen hua pana na kikhol, na kikhol, na kikhol in ah a neu kuana ciang bel hong kuang khia ta maw. Amah zong hong dawng ta. Hua a tung lamah Pasian in heh ding kilawmsa na hiam a cih lai bel dawng lo, pau lo hi ven maw, Jonah bel. Ahi zong a neu kuana ciang bel, aman zong thuak zo nawn lo hi inteh. Hong pau khia ta maw. Hong pau khia ta hi. In ah a hehna pen kibehlap toto, kibehlap toto. Bang hang, ama deih banga, ama lungsim banga a kisemkhia hong om khat zong om lo. Tua mana zong, tua hangin zong, no. Hih bangin hong paukhia zong hi kha ding hi. Tua hi na khat veve i nuntakna ah i tua cih hun om lo, om lo tham ahi maw. Vai khit khat, hehnang khat, hehnang khat, hehnang khat, hong kithuap toto, hong kithuap toto. A tawpna i beel khawngin thuak kek ci dan khat maw. Hong kuangkhiat hun khat na om e. Jonah zong a umgui pen a tua hang bekbek bel hi sam lo ei ve. A hi ci hehna pen maw, hua pan a kikhol pen a umgui hong hih cianga pen bel, hong kuangkhia kha cih thu hi na, umgui hang beka hi zah lianga bel hehna hong om kei inteh. Ahi zong tua pan hong kikhol, hong kikhol to pen hi na. In, nak heh lua ahih ciangin a si, ka si zongin kilawm ka sa veve hi ci. Amah pen si dinga zong kilawm kisa lel ta ei ve. Si dingin kilawm kisa hi Jonah pen. Ahih hang Pasian in, a thu i theihsa ahih manin a sisak lo ei ve maw. Aman kilawm a sak hang Pasian kilawm sa lo ei ve. A sih ding pen. Tua ciangin a heh ding zong kilawm sa ei ve aman. A heh ding zong kilawm sa in, a sih ding zong kilawm sa ei ve, i Lai Siangtho a kammal maw. Tua kong zat hi na. Ken zong tua pen hoihsa ka hih cianga. Ahi zonga tua aman kilawm a sak khempeuh pen Pasian in kilawm a sak loh vive na hi, na hi hi ve aw. I telsiam hia. Mihing in kilawm i sak pen Pasian muhna pan a kilawm na hi lo gige thei hi. Mihing in kilawm ei, hoih ei i cih pen Pasian muhna pan hoih het lo zong na hi thei hi ve aw. Kilawm het lo zong na hi thei. Cih pen hih teng panin ah hong thei, hong phawksak hi maw. Pasian in kilawmsa hi leh bel hih hoih mahmah ci na heh pen kei muhna pan zong kilawm mahmah ei ci kha ding ei ve. Jonah nang a kamsang khat pen tua dan a na heh mawk. Kilawm mah ding maw le ngaihsun kik dih a ci nuam ei ve Pasian in. Na hong ngaihsun kik dih uh. Kilawm mah hiam na tua cih phangphang maw. Pasal khat, numei khat buang, na tua cih kilawm mah hiam. Thu um khat buang, Khristian khat buang, na tua cih kilawm mah hiam. Maw. Tua hi in, tuni kingaihsut ding in ah khat veve i gamtat ziate khawng ki-en pha kik in. Zudawnte bang, tua na zudawn khawng kilawm mah hiam, nang kilawmsa maw, zu na kham ciang, na awn daidai ciang kilawmsa maw, Pasian kilawm hong sa het lo ding ahi ve. Ei bel kilawmsa a, a kihoih daidai khawng hi mai thei maw. Ei bel kilawm kisa a, i kampau khawng khauh mahmah hi mai thei. Maw, a kha mahmah khawng kampau mai thei. A kilawm lo mai thei ve tua pen Pasian muhna ah. En kilawm i sak khempeuh pen Pasian muhna na kilawm lo thei hi cih pen i kisittel nading hong hi leh maw. Ken kilawm ka sak pen Pasian muhna pan kilawm mah diam, a santak mah diam cih pen hih a neu kuana panin ah i kisittel dingin ah deih hang ei. A neu 10na ah, tua ciangin Topa in nang in na gimpih lohpi, na khansak lohpi, zan khat thu in hong piangin zan khat thu mah in a si, tua umguipa maih na sa hi, ci. Pasian in a thuhilh nopna pen hih hi ta hi ve. Tua umgui hang na heh kilawmsa na hi hiam? Nang na gimpih zong hi lo, nang na suan zong hi lo, a tui na piak zong hi lo. Zan khat thu ah hong om in ah tua a zing ciangah a keu pen tua hangah na sih, Tua hanga na heh pen nang kilawmsa mah maw, tua pammaihsa maw ci ngei ve Pasian in. Ahi hanga amah a dinga tua umgui cih zenzen pen amah comfort, amah nopsakna a pia hi mawk ahih cianga amah bel a heh mah ahi ve. Cih leh nang na suan zong hi lo, free gift ci mai ni, free gift a hong kipia pen tua hong um loh ciang, a sih cianga na heh. Ken hih lai-a ka mite khuapi bup khat, hua pek pana ka piansak ka mi ka sate, tuate pammaihsa lo mah ding maw a ci nuam e Pasian in maw. Nang umgui ken hih lai-a mi teng guk khop bang vei le tak thei lo ci a neu 11na den ciang zong en suk lai ding. Tua bang mi ken pammaihsa lo ding maw. Pasian in pen Jonah kiangah banga a values maw, na thupi a sak, manpha a sak, a lungsim pen maw, na mission muh dan pen man lo hi ci. Ka na na sep sawm dan pen man lo hi. Nang khawng zel ning ei. A mang nei ci maw ka le, hoih kik maw. Ka aw na zau hi a, ei kan a tak. Hoih kik ei sia. Nang thupi na sak, nang thupi na sak pen tua bang Pasian nasem khat, Pasian nungzui khat in tua bang thupi na sak pen man lo hi. Na world view, na value system tua hong laih nuam hi ing, hong khel nuam hi ing ci-in Pasian in tua pen thuhilh sawm hi ve aw. Nang umgui khat leltak manpha sa, tua pen manpha lo a ci hi lo. Ahi zonga hih khuapi khat manthat pen phamawh sa lo a, umgui khat a sih pen phamawh a sak pen, a heh pen Pasian in tua pen a thuhilh, a hilh nuam hi ve aw. Maw, tua hi na khat veivei ngaihsun leng ei bang zong, Pasian nungzui kicih laitakin ah thupi sakte khawng, vantung hong tun mah ding hiam maw, ahih kei leh hih leitung vai maw, a zing a thai mah a, a sia thei pah ding, a mang thei pah ding khawng pammaihsa ngaungau zaw hi kha hiam cih pen nakpi takin ah i kingaihsut dingin ah deih hang ei maw. Nang in na gimpih lohpi, na khansak lohpi ci-in ah. Tua ahih manin Pasian in ken ka piansak mite it mah lo ding ka hiam, a ci ei ve. In ah a si tua umgui pammaih na sa hi ci ei ve maw. Jonah in pammaih a sak pen umgui ahi ve. Jonah in umgui pammaih sa. Pasian in Nineveh te manthat ding pammaih sa. Jonah in tua pammaih sa lo. Pammaih a sak pen umgui a si pen maw, tua pen pammaih sa hi ve aw. I gensa bangin ah tua umgui pen ama a dinga noptuamna a pia, ama comfort ahih manin aman tua pammaih sa hi ve. Nineveh te pen ama a dinga noptuamna a pia cih thadah haksatna, lungkhamna a piate ahih manin ah Jonah in tua pen phamawh sa lo. Ahi zongin ah Pasian in tua umgui sangin Nineveh te manthat ding pammaih sa zaw hi. Tua ahih manin ah gen kik leng, den a i gen tawh kizom mah in ah, en koi pammaih sa zaw hi hiam maw? En koi pammaih sa zaw hi hiam cih pen kingaihsut ding ahi hi. Tua i gen laitakin ah i cin gen leng i telsiam mahmah dingin sum le pai vai in ah genteh leng, i sum mission nasep nading, a nei lo khat i huh nading maw, ci ni ei, a kisam mahmah khat i va huh nadingin pammaih i sa ngaungau hiam? Ahih kei leh ei nopsak nading khat i va lei pakna maw, i kisap zong hi khol lo, ei noptuam nadinga i va lei, tua dingin a la pammaih sa lo zel maw, khat veivei. Cih dan maw, a sum vai na genteh leng. Lai nong kei zel ta kei maw. A sum vai na genteh leng i sum zatna tawh kisai khawng, bangte i lei ciang, bangte i zat ciang en pammaih sa lo ina, bangte hi maihsa. Maw, tua pen, tua dan ina gen leng. Tua hileh en bangte pammaih sa hiam? Pasian in bel khuapi khat a sih ding, a manthat ding pammaih sa a, Jonah in bel umgui sih pen pammaih sa hi. A si ding, a bei ding, tuaktuak bel hi. Umgui zong si. Nineveh te zong khatvei ciang si veve ding bel hi ei, mangthang ding bel hi veve ei. A tua ding veve en koi pammaih sa zaw hi hiam? Mihing maw, umgui, koi pammaih zaw? Nang muhna pan maw, mihing maw, umgui? Tua hi na dena i gensa, na umgui bang, na umgui bang hiam cih pen. Tua hileh hih tenga a dotna pen kidawng thei ding ahi ve. Na umgui bang hiam maw? I gensa bangin ah nang i lungtomna khawng umgui ahih khak leh tua koihkhiat ding haksa sa ngaungau na hi hiam maw? Tua hoih koihkhiat ding pammaih sa ngaungau maw? Nang i hihna, kei ka pianpih ve le, ka hihna hi ve le, cih dan khat khawng a, ko khuate hi ci kai ve maw le, ko behte hi ci ai ve i cih khawng maw? Tua dan a i let teltal khawng a hoih khin zong na hi khol lo khat veivei maw? Tua dante khawng i umgui bang hiam? Mihing maw, umgui, koi pen pammaih sa zaw hi hiam cih pen, hih tenga dotna ahi hi. A banah a zo ding hi ta in, i zawh khit ciang a dang om lai manin a tangte pen tom cikcik hong paipih hi zaw kai maw? A neu 11na, a tangtawpna. Tua ahih leh keimah in ganhing tampi tham lo, a taklam khut le a veilam khut nangawn a khen thei nai lo, naupang 100,000 le 20,000 sangin a tamzawte tenna a lian mahmah Nineveh khuapi pammaih sa loh ding ka hi hiam? Ci-in a dawng kik hi. Pasian in Jonah kiangah tua bangin dawng hi. Pasian in Nineveh khuapi a siat ding pammaih sa a, Jonah in ama nopsakna a kilakkhiatsak pen pammaih sa ahi ve maw? Pasian in bel ken Nineveh khuapi pammaih sa ka hi, ci lel ahi ve. Nang umgui pammaih sa, ken Nineveh khuapi pammaih sa. Mi 100,000 le 20,000 sangin a tamzawte tenna ci. Hih ei pau ah pen naupang 100,000 le ci-in ah, a Mangpau ah naupang a cihna om tuan sese loin, tua ahih manin ah a naupang pen zang kei zaw ni in ah maw? Hih pen mi 100,000 le 20,000 a gen pen naupang zong hi thei, tua ciangin ah lungsim a buaite zong hi thei, tua ciangin ah amau gentehna ding a siatna hanga maw, vei le tak zong a thei nawn lo maw, morally degrade gawp, niamkiat gawp ci mai ni, tuate zong hi thei, tua teng kihel zong hi mai thei maw, thei khang, group khat bek gen bel hi lo mai thei, ahi zongin ah i theih dingin ah mi 100,000 le 20,000 pen amau khentatna bawl thei lo ci ziau ni a tomin ah maw? Tua bangte omna lakah a milip ah pen teng guk khawng i cihsa hi ven. Tua lakah 120,000 khawngin pen khentatna la thei lo ci ni. Tua teng nangawn zong ken pammaih sa lo ding ka hi hiam ci ahi ve. Ahih leh hih ka sim laitaka ka lungsim a ngom pen, ahih leh hih 100,000 le 20,000 vei le tak khen thei lo ci ahi maw? Amau pen hua a tung lamah a lian thumna ah a kisik laitak uh, antanna khawng a neih laitak uh, thu khawng a nget laitak uh, puanhampi khawng a silh laitak uh a, hihte zong a tel tam ci kai ve. Tel phial le uh zong a khiatna thei lo ding uh ahi ve. Hihte in a hangin ah amau vei le tak nangawn khen thei lo hi ven. Tel siam hia? Tua ahih ciangin hih pen zanga hih Hih pek sawm koi hoih zaw, koi tam zaw, koi na deih ci le pek sawm khawng tel mai thei maw, cih dan khat. A hoih le hoih lo zong a khen thei lo. Tua ahih manin a nute khawng puan hampi khawng silhsak mai thei, a innkuanpihte khawng puan hampi khawng silhsak gawp mai thei uh. An khawng zong pia het lo mai thei, kithei lo ahi ve. Hihte maw. Ahi hanga hih ka sim laitaka thang pia mahmah pen bang hiam cih leh, amau teng nangawn zong, hih 1000 le 20000 teng nangawn zong, midang teng khempeuh hangin ah amau teng nangawn zong kimaisak cihna hi ve. A hangin a khua uh kisusia nawn lo hi ven. A khua uh kisusia nawn lo ahih ciang amau zong, amau pen vei le tak khen thei lo ahih zenzen uh hang, amau teng nangawn zong kimaisak hi. Tua pen bang hang amau teng nangawn zong kimaisak hiam cih leh, a innkuanpihte maw, a kumpipa kipan maw, kisik uh, a vekpi uh Pasian mai hong zong uh ciangah amau teng nangawn zong hong suakta kha hi ve. Tua hi in hih ka sim laitaka thang pia mahmah pen bang hiam cih leh, i innkuan ah maw, i khuasung ah maw, i pawlpi ah maw, tua banga Pasian zot ding hi cih a khentat thei nai lo a om phial leh zong, nang thu na ngenngen lecin, Pasian hehpihna na kicing thei hi. Hong gen kik ning, ka line hoih lo hi tuakin. I inn sung, i khua sung, i pawlpi sungah Ok. I inn sung, i khua sung, i pawlpi sungah tua bang Lem kik ta sia. Ok. I inn sung, i khua sung, i pawlpi sungah tua banga Pasian zot ding, belh ding hi ci-a amau i khentatna a la thei lo, a nei thei lo bang a om phial leh zong maw, gentehna dingin zu dawndawn maw, tua bang zu khamkham maw, i neih khak leh zong, en Pasian na belin thu na ngenngen lehang, amau tung nangawn ah zong Pasian vangliatna, Pasian hehpihna na kicing thei hi cih pen tuni-in i teng panin ah thang pia mahmah hi. Sodom le Gomorrah kisuksiat dingin mi 10 mihoih a om leh susia kei ning ci ei ve. Nineveh ten bel mi 10 sang tamzaw nei ei ve maw. Mi 10 sang tamzaw nei hi ve aw. A khuapi uh kisusia lo hi. Tua ahih manin ah, tua ahih manin ah ei vei le tak a thei, lungsim kician a nei Pasian ta i kicite in Pasian nasepna maw, Pasian buanna Ka phone pan hong join mai ning ei. A lem hiam sim ni hi. Kei tawm vei na ngak pak vo maw le. Ka la ka omna. 11na i muh mah bangin ah, mi 120000te, amau vei le tak thei lote nangawn zong kimaisak, tua pen a khuapihte hang, A kumpipa kipanin ah a innkuanpihte uh zong hi inteh, a khuapihte uh in Pasian a belhna hang un ah amau teng nangawn zong kimaisak hi cih pen hong musak hi ve aw. Amau mimal takah a khiatna zong a theih loh hangin ah, a khuapihte uh hangin ah amau zong kimaisak hi cih pen hong musak hi. Tua hi in ah, tua bang i gensa bangin ah, i mel theih i innkuan sung bang zong tua bang a om khak phial tak leh zong, tua bangin ah ei hangin ah, ei thungetna hangin amau tungah zong Pasian hehpihna, Pasian maisakna na tung thei hi cih pen hong musak ahih manin ah, ei vei le tak a theite, Pasian a bel mi i cihte, Pasian ta i cihte in ah, amah koh, amah tungah thunget cih pen khawlsan lo in ah tua pen i kihanthawnna ahi hi maw. Tua ciangin ah, hih ganhingte nangawn zong tel maw, ganhingte nangawn zong tel hi. A tung lamah, a lian thumna i sim lai in ah, antanna kumpipa in ah thu hong suah laitakin ah ganhingte nangawn zong tel sak in ah, tuate nangawn zong tui zong pia lo ding, an zong pia lo ding ci in ah, tua teng khempeuh mah zong, tua teng nangawn zong hih tengah Pasian in pammaih a sakte lakah kihelsak kha hi ve aw. Tua pen, tua teng pan ah i muh theih pen bang hiam cih leh, a gentehna in ah, hih ka sim lai in ah ka lungsim ah pen tua kumpipa in thu a suah laitakin ah ganhingte nangawn bang zong na ci kha lo hi leh bel hih tengah Pasian in a ganhingte uh pammaih a sakpih ta maw ci ka hi ve. Maw, a ganhingte uh pammaih a sakpih mah ta maw ci in ah. Tua hi in ah en Pasian tungah, hih teng khempeuh ka lamdang a vekpi in ah, Pasian maisakna, ka neih ka lam teng khempeuh tawh, sum le pai tawh a vekpi in ah Pasian maisakna kisam hi. Pasian zuan ning, Pasian minthan nading hih teng khempeuh zang ning i cih, Pasian a ding i piakkhiat zahzah pen Pasian zong ama dinga pammaih hong sakpih ding maw, ama minthan nading hong zang ding hi cih pen i sim theih, i muh theih khat ahi hi maw. Tua pen en Pasian tungah i piakkhiat zahzah pen mah Pasian in zong hong zatsak ding hi cih pen hih teng panin ah zong ka sinkhiat thak maw, keimah mah in zong tua ahi hi. Kumpipa in tua teng khempeuh zong kihel ding na ci ahih ciangah a vekpi a piak teng mah uh, a vek Pasian in tua teng mah zong hih tengah pammaihsa ka hi ci ve aw, Pasian kammal in maw, Pasian mahmah in ken tua teng khempeuh zong pammaihsa hi ing ci in ah na gen ahi hi. Tua ci in ah, a tang teng maw, 11na a zo hi hang e. Ahih leh hih tengah hong bei leuleu mawk in ah, ken tuate pammaihsa lo ding ka hi hiam ci-in Jonah in, pammaih mah ei ve maw Topa, ci maw ci lo maw, bang maw thei lo hi ta ve. In ah hih tengah hong beisak mawk in ah, tua pen a ban pen, hih tengah hong khawlna pen a ban pen ei zop ding hi ta hi ve. Nang pammaih na sa hiam, na sa kei hiam cih hi ta hi ve. A ban pen maw, a tang 12 pen ei ah kinga hi ta hi ve. Ei pen a Jonah hi ta hang ei tun. No Jonah hi leucin koi lam na buksak uh tam? Pammaih mah ei maw leh ci o Jonah na ci diam? Tua na cihcih pen nang cih ding hi ta hi ve. Maw, tua na cihcih pen nang cih ding hi ta hi ve. Nang Jonah hong kibulh inla, aw, Topa nang thupi na sakte mah thupi hong sasak inla, nang pammaih na sakte mah pammaih hong sakpih inla, maw, nang kilawm na sakte mah kilawm hong sakpih in, i cihpih tam? Ahih kei leh, Topa aw, kei deihna i cih kawmkawm in ah, maw, tua khat i ci teitei tam? Cih bang, nang deihna hi i cih kawmkawm in ah ei deihna zong a guang lut nuam vanvante i hi tam? Cih pen ei ah kinga hi hi maw. Jonah a lian 1 panin ah i sin pen a zo hi a, a laibu zo ahi zongin ah, a bu in i nuntakna ah tua na hong sep ding, thu hong gen ding pen tun a kipan hi ta hi ve. En bangcin i dawng tam? En bangcin i hih tam? Pasian in a deih lote a deih lo a, Pasian a deihte i deihpih tam cih pen ei ah kinga hi hi. Tua hi in ah, hih tengah hong bei hi. Nineveh pen kisusia lo hi maw. A thukhitna a bawl to kawmkawm kai maw. Nineveh pen hih Jonah laibu tan ah kisusia lo in ah Pasian in a maisakna kimu ahi hi. Ahi zongin ah kum tampi khit ciangin ah BC 612, BC 612 maw, 612 in ah Babylon le Medes te, Media te in Nineveh khuapi va sim in ah susia uh ahi ve. Tu tungin bel Jonah va pai in ah Pasian thu a manna hangin kimaisak a, kisusia lo a, ahi zongin kum tampi khit ciangin a khangsawn, a khangsawnte un Babylon le Media te khut na thuak in ah a khuapi uh, hun khat lai-a a kihonkhia Pasian tungah a kisik khuapi a galte uh khut sungah hong sia in ah hong kicim ahi hi. Tua in ah bang hong sinsak hiam i cih leh, ei khangah maw, Pasian hehpihna ngah mai thei hi hang. Ahi zongin ah i khang bangtan hong daih diam cih pen ei a kipanin ah a paisuk ding tiang poimawh mahmah ta hi hi. Hih Jonah laibu i simna in ah, Jonah laibu i simna tungtawn i sin ding pen bang hiam cih leh, aw, Pasian thu ka na letsa, ka na letkipsa, ka zuihsa pen ka khang tampi ah, ka khangsawn, ka khangsawnte in hong zui lai ta hen, hong sem lai ta uh hen, ci-a i kipiak sawn ding, i kipiak sawn theih ding pen poimawh mahmah hi. Hun khat lai-in ah, Pasian tungah a kisik khuapi, Pasian tungah maisakna a ngen khuapi sawt daih lo, a khangsawnte un bawlsiatna hong thuak uh a, tua pen bang hang, Pasian hong mangngilhna hang uh hi lel ahi hi maw. Pasian hong mangngilhna hang uh hi lel ahi hi cih pen kimu thei ahi hi. Tua kawmkawm in ah Jonah laibu a huampi in ah en ding hi lehang, thulu khat pia ding hi leng, Jonah laibu pen kei mimal taka ka thulu piak pen bang hiam cih leh a honkhia Pasian ahi hi maw. A honkhia Pasian. Mi tampi tak kihonkhia hi Jonah laibu ah. Tampi tak kihonkhia. Mi bek zong hi lo, ganhing nangawn zong kihonkhia. Tua hi kawmkawm in ah, i kidot ding in ah, na Nineveh kua hiam? Maw, na maisak theih loh kua hiam? Kicim uh hen, Pasian thupha ngah kei uh hen i cih simsimte khong kua hiam, a om kha hiam, na Nineveh kua hiam? A nihna ah, na umgui bang hiam? Maw, na umgui bang hiam? Nang hong lungdamsak, Pasian thu ahi lo. Ahih kei leh, Pasian thu le la hi lo. Thu dang la dang, nang lungdamna hong pia, ahih kei leh hong hehsak. Maw, tua umgui bang hiam? Cih hih tegel Jonah laibu panin ah i kidot ding ahi hi. Nineveh te siatna hangin ah Pasian in suksiat sawm ahi ve. Nineveh khuapi a siatna uh uang lua in ah Pasian kiang tungto in ah Pasian in, hih khuate susia ding ka hi, hih khuapi susia ding ka hi. Ahi hang Jonah nang va pai inla, a kisik nading uh thu va gen in, ci-in Jonah va pai, thu va gen, hong kisik uh, Pasian hehpihna ngah in hong kisik in ah hong kisusia lo hi maw. Tua mah bangin mawhna hangin nang le kei a si ding hi hang. Hong kisusia ding hi mawhna hangin. Ahi hangin Pasian in a tapa hong sawl in ah, nang va pai mai dih aw, hihte va honkhia mai dih aw. Tua hi kei leh hihte suakta zo lo ding hi, ci-in a tapa neihsun hong pia a, tua a umte, tua a tapa a umte in suahtakna ngah ding, hotkhiatna ngah ding hi. Nineveh khuate a kihonkhiat, a kihotkhiat mah bangin maw, tua pen Jonah laibu i message ahi hi. Gupkhiatna laigil kiphum i cihcih ahi hi. Nineveh khuapi mah bangin nang zong kei zong suksiat dingin a kilawm hi hang, mawhna hangin. Ahi hangin a tapa hong sawl in ah, Jonah a sawl mah bangin Jesu hong pai in ah hong honkhia, hong tankhia a, tua na up leh, na kisik leh, nang a dingin hotkhiatna, gupkhiatna, suahtakna, suksiat lohna nang zong ngah thei hi teh. Jonah a lian 4 a neu 2na ah, Jonah laibu a dingin a key verse maw, a key verse pen Jonah a lian 4 a neu 2na hi. Tua a last lamah maw, a tawpna lamah bang kimu hiam cih leh, Pasian pen a hehpih thei, a hehhak, a migi mahmah, siatna tunsak ding a deih lo ahi ve, Pasian pen. Hih pen nang nuntakna hong bulh inla, khatna ah Pasian pen nang hong hehpih thei Pasian hi. Nihna ah hong hehsan pahpah lo Pasian hi. Nang tungah a migi mahmah Pasian hi a, nang tungah siatna tung ding a deih lo Pasian ahi hi. Tua manin ah siatna tungsak ziau ding ut Pasian hi leh a tapa hong sawl lo ding a, si mai o leh, si mai o leh hong ci ding ahi ve. Nineveh te zong si mai vo ci ding ahi ve. Ahi zongin ah siatna tungsak pahpah ding ut lo lua in ah, hell ah hong sawl ding, na pai ding hong deih, i pai ding hong deih lo lua mahmah in, a lampi suahtak theihna hong zonsak teitei hi ve aw. Hong zonsak teitei. Sodom le Gomorrah te zong it lua mahmah in mi sawm tan aw leh a cih leh zong tua nangawn zong om lo ahih ciangin a tawpna bel, si mai hen aw a ci hi ta hi ve. Pasian in a suahtak nang lampi ngaihsun teitei, bawlsak teitei, ahi zongin a tawpna hi thei mahmah lo. Tua hi in Pasian hehpihna i ngah laitak in ah tua hehpihna pen granted maw, ahi bangah la lo ding hang a, hun pha a la ding hang a, i nuntakna kikhel sawm in ah amah lam zuan in ah amah bel le hang. Nineveh te a kimaisak a, amau tungah siatna tun loh mah bangin ei tungah zong tua siatna hong tung lo ding ahi hi. A zenzenin hell i tung leh zong, hell i tung khak leh zong Pasian hong sawl hi lo a, ei deihtelna tawh a tung hi ta hang. Bang hangin en vantung lampi i teel loh manin ah a lampi khat lamah a tung hi zaw hi hang. Nang na teel loh lam lamah tung ding hi teh maw. Tua ahih manin ah Pasian hong sawl hi loin ei deihtelna mah tawh aman i suahtak theih nang, siatna tunsak loh theih teitei nang hong ngaihsutsak laitak a, ei sia teitei, puk teitei, zui lo teitei i hih leh bel ei ah kinga hi ta hi maw. Sodom le Gomorrah te zong mi 10 mihoih a muh loh man siatna a tun mah bangin ei tungah zong tua mi 10 a om khak loh ding lauhuai hi maw. Tua ahih manin ah i Jonah laibu tua cin a zo hi hang ei maw. A honkhia Pasian, hong honkhia Pasian hi. Na kha lamah na saltanna panin ah hong honkhia ding a, sa lamah na awkcipna tuamtuamte a kipanin hong honkhia ding hi maw. Tua hong honkhia Pasian, Nineveh te a honkhia Pasian, tembaw hawlte a honkhia Pasian, Jonah a honkhia Pasian, ganhingte vei la tak thei lote a honkhia Pasian in nang le kei zong hong honkhia ta hen ci-in ah Topa thupha tawh a zo i hi hi. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia ta hen.